Busa no bumaya ang ya, busay no bumaya ang ya, aso hake yakai tangman nai bwrwi no, loijakrai bwrwi no, lasi rung ya no nai baidi. Nung ba kisi kak sinai, hisna no basra, sira ke sa hai tong ha ka tai ma no nai tu kho ba. Ang nung ba tai tong Maliya, je su phanu. Ni khu ko tai ni ko ka ha ro per Maliya na. Aso ke no borok hayang kha, je pha phron. Lachi burwang ya. Borok ni shos haya ka asa yide. Ang busa puti be ka ha ka tong phai ban sama tong ni ya thangsti nu, ngoron thangsti. Ang nang kus kak na engke nung temen lor kol khaisang tongbo bachi ade. Ang sabutu nyang tu bidi ke tong phayang sa tong mari jeni ne mani khunoi te man nang te ma tong prang thang di. Hapan busana la ang na mai hasi. Ni ormuk sana sia. Hello guys, engke hano hai lam sukono no ane YouTube channel lo. Engke khoroksa sini takhuk bai sini mukhukjuk. Borok bihik busai poila nuklai pruno hamjagui eba nuklai borok hamjak laika te amon ulo kaijak laika mano ulo tamong ka kaham gereng khalai borok tong laika cha laika teri chung pai laiei belai keno tong thoksa thokai tong laio bosole bosor engjak phiaba tamong ka borok busa khoroksa mangka busa khoroksa manmane ulo hingga borok tamong laika apro hingga kisa walai nani start engka tes jeng laika apro ni simi hingga belai keno walayo bolayo tong layo ama hai keno borok teibo ornang laika mongni nok nukhongo amoni ulo hingga bwrwi tamong engka bwrwi bo deranani digiwo thangka tak bahai ke deranani digiwo thangka tomong sitra tongnani digio thangka rong number tei Facebook Instagram rogo gobang ma hajar chela rok bai text khayo kok sawo number na halayo amo haike no bo 6 month 5 month ni ulo hangkang kai bo a tomong sitra wo kubulei bo derakha deraman ulo hangtamong kha rangni lobi ingi thangka apro hangke rangni lubi ngai rang ya pharja gai no gai rija gai tebo kobor chawi apro ke busai no jai khaliya seleng jakha na seleng jakha apro ngang ke kangna ni bo wan so gai start khaika apro ngang ke tamong kha busai no seleng jangmani bagai na seleng jangmani bagai ochini bukhukjuk pono horo bithi chari woi buthangni naikha hingga apro busai saimanei haifano bini langma gothang engkha tewaisa phiaba jodi sono bini busai saimi angke ochini bukhukjuk bini busai no buthari paikhamong hingga amon ulotamong engkha apro hingga bini busai haifano chini o bukhukjuk no hamjagui te maya nangai bo kol khayo kok sana bagai text khayo abo haike no khaimang no tobo tewaisa bini bkhano kaham khlai tui mano hunai bo belai khino sai tokha bayap song ga amone ulo hangge belai khino ochini takho dukho nangjagai kapkha te kobor engkha abo haike mangno mangno apro hangge media rong na harai bo tobo ma daman no tewaisa hanai bo media rong na hoi saklaikha te kok kesarkha bayap song hangge tabuk hangge chino bukhukjuk busana ba buthari kalang maliya te busa khoroksa tlangai bihang jani kemawai thangka tabuk belai khino bini busai hinjaknai biman langai kaka koko ngai kobor ngai tongkha bayap song hangge belai khino wanama singsa tam hangge khoroksa ha nijini hamjangma bwrwi eba hamjagui naithokjagui tuma bwrwi se tabo oma haike kobuni sla baidai khari thangka na kemati thangka tabo obose maya hangke bayap song belai khino wanama singsa te belai khino kirma singsa ni ko phiaba tam hangke je bini obo WhatsApp no rok nukhna voice record khaimani oboni talte hingangke bo jibono phano saijong kemawai tongya bo already no chlana hawi eba hamjagui thangka jeng abo kaham kino saimano te jeng bini kongbaino jeng bojiwi mano bayap song
Botang hingga ke bini agini busai kesam no si bot tabu sheleng jaga tongna si musun jaga liya babai tabu bok ketal se nai tu tongo bayap song tang hingga ke ketal sela nai tu go pia ba ketal sela nai tu na rok amo belai kino borok sitra sheleng ma sisa borok bo amo ni baga sitini aba hai ke bini busai hinjak nai no kesam jaga bo sheleng jaga tabu bono se reklai tongsiwo nang ane lai bota khaisidi nai Nggak mau hero belai kena saya neng asuk no ni neng bos hanya agi no hamzah ya eba sasa ya kan ke neng kaja no tongmang kamu bosa klien no tongmang kamu tangi hingga ke neng omo hai ke se tongna ni hingga ke tabu kaisak bayi ni neng bos hinjang nai pano untung bi hinjang nai pano untung bawa birman nang nai te dokon nang nai tangi hingga ke korong nai hamzah ke tonglai tongmani te maya klai calai nenglai tongmani abo belai keno ha maya botani maya te Pogi botang maya bekasimi kosto enggak thei cawai enggak tongnai bayap song enggak belai kena saya sini obo khusung ni obo belai kena wrong bini busai hingga tabu khano se nahana ni bagai bono naitugoi tongo te tiklaina ni bagai sini tirpra haste ni joto phatar haste bo tongnai lukurong no bokok kesar kha je nugoi tongnai okok dung namaro kol khlaiei rohordi hinai eba kol khai hode hinai tabu khano bokok kesar jak Gangke busai tahu kan nahar hanai kosunya tonggo bayap song. Gangke bayap song norong buji kanan haklayo tini di video wa gangke tini di video asuk tinya tini nja tono no belai kino.